Oke, saudaro sadonyo, kami alah tibo di titik objek, yo. Titik objek yang dinamokan Lasuang Batu, situs cagar budaya Nagari Balai Baiak, yo. Ya, kini masyarakat alah ampia tibo, ya, untuk membersihkan jalannyo menuju objek Lasuang Batu. Ya, bagi dunsanak kasadonyo, mohon doa dan partisipasi, ya. Jan lupo untuk di-subscribe, ya, Jamal Tanjung. Di-like dan komen, ya. Salam kompak anak nagari. Untuang-untuang dengan guru bersama di Lasuang Batu ko mambuek satu berkah, ya, bagi kito basamo, baiak di kampuang dan di parantauan di mano pun sajo barado. Yo. Kalau lamo. Ya, ambo manamuan pitih, yo, mungkin sadakah dunsanak kito di tahun bara pitih ko? 2017. 1060. 86 apo 88 ko? Tangga. Tangga aja. Ya, tebang kayu apo lah. 98. Kayu lah. Ini namanya cat ni. Ya, pado tahun 98 masih ado induak dunsanak kito kamari barimpak, ya. Barimpak dengan uang 100 rupiah. Ya, 100 rupiah. Tahun pitihnyo tahun 98. Ya. Masih ado ditemukan pitih, ya, pitih sadakah dari induak dunsanak kito yang ado berziarah ka siko ruponyo, ya. Jadi, oleh karena itulah kami masyarakat Nagari Balai Baiak, ya, bersama Korong Kampuang Tangah dan pemuka-pemuka masyarakat sadonyo untuk kembali melestarikan situs budaya Lasuang Batu, peninggalan nenek moyang kito, ya, dari zaman rajo-rajo dulu. Ya. Iko bukan dongeng, bukan cerito, ya. Asli. Kadang-kadang lah, Jo, diekspos kan di media sosial ni urang banyak sumek eh. Tapi batapa tu je. Lah tu nan add nan pertama nan tu eh. Ya, yang kalau yang maunya ingin batapa, kawan tu diam je kan. Dia mangecek model tu kan ndak urang model awak. Ndak, kalau nyo di komen ndak. Yang sampai batapa tu, kalau ingin mancubo buliah, ya. Buliah, mi. Kalau ingin mamuji, main lah, ya. Kalau permintaan elok, buliah kan ndak, kalau buek sampai gilo aja. Iya. Atau iyo kecek ah, ndak anu ah, cubo tes yang, ya. Cubo tes, ya. Jangan ini. Kiro masuak keramat dulu ya, cubo tes angkin ya. Pinjam minta kekayaan ang ya. Mancumeh aja lah. Mancumeh jauah bisa. Ndak ni lagi. Ndak timbul ni. Jadi kali ni. Kita di tanah. Jangan dirubah dari awal ya. Boleh, boleh sama tu lah. Oke, kau tidak keren, kau sana keren. Betul, eh. Yo, pagawai. Ndak buliah. Karena undang-undang. Pagawai ya. Yo, ndak masuk pasang batu tu, eh. Lindiang kan buliah. Wah, kan kayu lindiang. Ah, tu apa nasi dulu tu, ah, sama. Tu, ah, tunggu dulu, ah. Ini belok benar, dulu tu lah, batuk tu. Tibo di basi ni, kaki tu baru buat. Tu kiro tulang dia, dua je kiro. Iyo, urang tahu ni mati ni. Halo, halo, halo. Ha? Tambah lado tu. Pak manasi, Pak. Pak manasi dah dua dia. Eh, batu lah. Jadi aneh. Yo, kau dapek, anu, nanti aku, aia tu, bos, kau aia tu, tu kan, tu, jadi minta aia, ambiak aia lu, urang wana, nambah nah lah. Ah, bang minta ni, tu, kau itu, boleh, kau hujan. Oh, bisa. Ah, tu dia nanti. Kalau itu, tambah itu, selang, selang, ya. Nah, muara. Ancak kan, tu nyo kanai hujan dulu, gagah. Batu tu gagah, hujan. Ini perlu mengikuti kayu. Iya, iya, iya. Imam. Kalau dipikir aja, Iwang. Takuik tu urang mangkuik lu, ndak? Ah, pakai batuan, nah, kalau abang pek kuik lah. Apa aku kalau mangkuik? Menurut sejarah, ya, Bang. Ah. Yang batu bukan mangkuik, eh. Ah, kan itu, lawan, eh. Ah, itu, no, eh. Kami lakuak, dilakuak ko, misalnya, pulang, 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 mi. Tinggal injek, mi. Ini ado alua, tukang alua, alua apo? Alua itu nak kaji tu. Kaji tu. Wak raso kalau baniaik kito sado baiak-baiak, mungkin alua tu tibo sakali mah. Baniaik awak dek barasiahan. Ah, pasang niaik, sali babaliak, baa kito di siko ko. Kami tu ngenek tu juo. Pagi tu kan, kawan jo mintak ambiak aia dulu ko. Ah, nyo mintak kepiang tu. Eh, ado si Zul. Baru sudah mangaji. Ado si Zul. Tibo di laman. Langsung gampang tangah, ya. Wah. Wah. Dapek tigo tuih, kata. Magang je di mang ko. Ado, ado, betul, Mo. Tapi si Maron dulu mah pernah. Oh, Maron kan sungai, ya? Untuak bukti awak ka urang tu, ka provinsi. Ya, betul lah, Mas. Ah, betul. Sorry. Ah, minta nomor kulkas. Wak tunggu batanang. Dapek tu. Ari ka sungai deh. Iyo. Mak, kito kampuang-kampuang ni, ndak usah doh. Kampuang dah. Mana jarah tu? Mado, Pak, nu, Pak. Dua kali bini ni. Coba peti satu, eh. Tahun 98. Peti satu piah tahun 98. Eh, eh, eh. Jangan, ki, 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 ki. Indak, indak, indak. Eh. Wah, wah, eh. Ah, wah, gua nak jadi ya, dah. Pagai itu, itu, Bang, cak 5 meter lagi kami ni. 5 meter dia main, ya. 5 meter. Ganti abang itu tu kami kan, cak. Tapi 5 meter, cak, ya. Kenapa kau ulu tu tunggak aja dia lu tu? Pada ulu dah dua dah. Ah, inilah kawasan Lasong Batu yang kito aguah-aguahkan salamo ko. Ah, kini kito lah barado siko. Ah, kini kito bagotong royong. Ah, kini nagari babaiak. Ah, semoga di sana di perantauan dapat memahami tentang apa yang kami kerjakan salamo ko. Ah, kini ko kami bagotong royong untuk memperbaiki lokasi Lasong Batu. Oke, kita tambuyuang. Tambuyuang sarokok tu. Oke. Bukit Tanjuang, eh? Imam, Tanjuang, Pak. Masuk ke situ, eh? Sampai. Sampai, Pak. Lalu, eh, bagus. Yo, belum mungkin ni, ko, bako nan apo tagak balakang, bek foto samo tu. Kawak kirim urang tu. Sado lah, sado, eh. Foto baris. Batu muko kan, ah, balakang. Ah, kan ado urang anu di Seluk tu, Tek. Ndak, nyo. Ado batanyo. Batanyo. Bukan ado. Bahaso, eh, ko bahaso, eh. Tinjauan ni ado, ndak itu. Yo, sistemnyo dek ko, ah. Gak melo saketek, wak. Dibuek daftar hadir, ya kan, ditandatangani, buek tanggal. Tapi jan nan siko je. Nan di ma? Oh, iyo. Abih ko ajuan ke, eh. Proposal namo, eh. No. No. Proposal namo, eh. Proposal permohonan namo, eh, guru masyarakat. Kapan paralu, dirampaknyo, iyo. Jangan lama. Ado mau buku ndak? Ado mau buku dah. Ketua je tu. Eno, kau disuruh itu, itu makan, bukan sinan itu. Kalua je cari. Dapek beko kan ado ka, wak pun kan surau sajo kan? Wak kan surau tangan, wak. Lah, kalau kito kumpul ka surau lu. Buek hadir. Lah sudah video iko kan dah. Nanti lah foto urang lu. Oh, lelang ni. Enggo tigo baleh lah buek. Oh, iyalah. Ya, baik, kawan-kawan. Itulah informasi dari kami, ya, masyarakat Nagari Balai Baiak, ya, tentang situs cagar budaya yang ado di nagari kami, ya. Jangan lupa untuk di-subscribe, like, and like, ya. Jamal Tanjung. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.